birakaza ibintu byose ni sawa turangare mu izina rya Yesu. hari abantu mukureho kano gatuti, hari abantu baza bapanga ibintu bakazapanga bakazavuga ngo kuriya ngo umuhagarikizi ngo yakagize gutya, ngo kuriya ngo yarakwiriye kugira gutya. Karambika. Imana ibaheze umugisha. Amen. Baza gushima mu kandi kanya hanyuma dusingirize mikoro misioneri atuganiriza. Bwana swesa. Atukuzwe Yesu. Zaja ndirimba mubaza ngo niki cyakuvundishije. Simbizi nimba muza mutekereza neza. Iyo ugiye ukaja muri wewe ukareba amateka yawe uzutekereza kw'Imana yoguciki kugira ngo igukunde. Isezerano rya kera ngo agakiza kagaza kagerwaho kubera ko wiruse ngo gafata inuma. Yego. Ngo nayizira inenge. Donc nta mujareti nta tapito yari yemewe. Tiwoyitera umushugujugu ntabuye ryari ryemewe. Ikintu cyari cyemewe ni ugutuna ukuyegera kayifata ugatuna. Nukuri naratekereje ejo bundi nabibwiye mama na data ndababwira ngo iyo tuza nko gutuna mwebwe mwambanjirije aho naje kubabonera nabonye nta numwe mubamukira abapagani, ariko se nkasogokuru mwagaza mubona yari gutuna natarambira ngo we ngo yari inyuma yabo ngo zaja ndirimba mubaza mfite question ngo mubaza niki cyatumye ukingura imiryango dimasovela. Hallelujah, hallelujah. Dio Bwana sifiwe sana. atukuzwe milele. Mwijuru tuzojayo ka process y'indi y'ivyangombwa eko wa hari ukundi waje kuba nyuma yo kuva hano twewe. Uracari wa wundi uracari umuyumbe winoga ruga ibindi byababayeho. Hari ukundi mwavumbuye ibindi bintu. Bwana swesa revera twihanganire tube nk'abanyeganyega. Araririmbye kiriya gitero nitekerezaho numva nduzuye nka kujya kwa karoki neza. Bari kuririmba tukaririmba tugatangira kwereka Imana himbazwe. Bwana swesa atukuzwe milele. hano dufitemo abahanuzi umukutano ntiwovamo nta kiyo kibaye niko muzamu byose biragerwa. atukuzwe. Bwana swesa. Amina. None ga Yego. kubera ko muri abizi tibompeza umwanya mwonkwiha bakebe wirwise. Bwana swesa. Amina. Ngaho mube nkabere bakagitsa bukeya twumve ko tuzoririmba duhaye tuyibasa. Coffi gitaramo Kuva. Umunota umwe imbere yawe ntitwawugereranya n'imyaka myinshi ahandi. Umunota umwe